tujuan utama para orang-orang salihin adalah untuk bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena di situ terletaknya keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan yang menjadi sebab begitu ramai orang terhijab daripada Allah adalah bila mana mereka tidak mengetahui keagungan mempunyai hubungan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan keberkatan baginda Rasulullah, seperti mana yang disebutkan oleh para ulama, bahawa kebanyakan daripada mereka bersepakat bahawa pada bulan Rajablah terjadinya Isra Mi'raj. Pemberian yang terbesar daripada Allah yaitu salat. Salat adalah hadiah daripada Allah kepada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ianya bukan hanya amanah akan tetapi hadiah. Kita memerlukan tarbiyah di dalam harian kita. Kita memerlukan murabbi yang dapat membimbing kita. Allah mengaturkan kita agar kita sentiasa terbimbing ke jalan Allah. Barang siapa yang salat di awal waktu mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama, kalau yang melambatkan, begitulah keadaannya, akan mendapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala dan berterusan. Yakni yang paling awal adalah salat di waktu asar, itu salat pada awal waktu. Apakah kelebihan salat di awal waktu? Adalah untuk menterbiahkan diri kita agar kita letak di dalam hati pengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan itu, bila kita renungkan kenapa penting kita mengagungkan Allah melalui salat di awal waktu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan oleh Aisyah seperti kita di rumah. Kan tetapi bila mana di seru-seruan azan seolah-olah tidak mengenal kami, kata Aisyah. Keluarnya baginda Rasulullah azan langsung beliau keluar, menunjukkan ini baginda Rasulullah ta'zim yang kamil kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita perlu muhasabah. Cara nak mendekatkan diri kepada Allah adalah bagaimana keadaan hati kita saat mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan apa yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dengan itu adalah merupakan salat ini, jika kita usaha untuk mengagungkan di awal waktu, adalah tarbiyah kepada diri kita agar mengagungkan perkara yang diagungkan Allah, yang diagungkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah jalan untuk mencintai adalah mengikuti? Ikutan kita tidak cukup kalau tidak ada pengagungan. Dengan itu saat kita salat di awal waktu, hadirkan di dalam hati, inilah keadaan baginda Rasulullah yang sentiasa salat di awal waktu. Inilah keadaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengagungkan perkara-perkara yang telah diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini barulah datangnya makna murafaqah, sentiasa merasa kehadiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitulah seterusnya daripada segala perkara-perkara yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Yang membuatkan seseorang terhijab adalah bila mana adanya dha'af, adanya kelemahan di dalam pengagungan kepada perkara yang sepatutnya diagungkan. Bahkan para guru kita menyebutkan bahawa dengan mengagungkan perkara yang hina, penyebab utama hati itu berada di dalam keadaan keras. Orang yang mengagungkan artis yang tidak pernah sujud kepada Allah, kafir yang tidak pernah sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, mengagungkan dunia, mengagungkan perkara-perkara yang hina, orang yang fasik, disebutkan oleh guru kita menjadi sebab 40 hari hatinya berada dalam keadaan keras. La yadzubu syai'an, dia tidak akan dapat merasai apapun melalui hubungannya kepada Allah Subhanahu wa taala, baik zikir tak rasa, salat tak rasa. Maka dengan itu, bagaimana agaknya dia nak merasai kedekatan kepada Allah melalui ibadah? Dengan itu banyak yang meninggalkan salat karena memberitahu, apa guna aku salat kalau aku tak dapat apa-apa, tak ada rasa apa-apa pun, nampak macam tak ada beza saja. Salat dengan tak salat, apa ada beza? Tak ada beza pun. Dengan itu perlunya kita usaha untuk istiqamah di dalam perkara-perkara yang telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, sehingga Allah meletakkan di dalam hati kita at-ta'zim, pengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara? Seperti mana kita sebutkan tadi, melawan hawa nafsu. Yang itu disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Allah Subhanahu wa taala memberitahu, barang siapa yang takut kepada Allah, mengagungkan Allah, dia melawan hawa nafsunya. Subuh lebih suka dia tidur, tapi dia melawan hawa nafsunya. Zuhur boleh salat di awal waktu, tetapi dia boleh saja tidur, tetapi dia melawan hawa nafsunya.
salat asar di awal waktu, dia melawan hawa nafsunya, dapat salat pada awal waktu. Begitu jugalah perkara-perkara yang difardukan oleh Allah dan juga perkara-perkara yang disunnahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladzina jahadu fina linahdiyannahum subulana, kata Allah, barang siapa yang bermujahadah, berusaha mendekatkan diri kepada Allah, maka Allah akan membimbingnya kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala.